Tej yam kws tsis ntseeg Vaajtswv hab tej yam kws ntseeg saib dlaag luam cai hab koom sab ua ke. Peb Vaaj Leej Txiv kws nyob saum ntuj kag zoo sab kawg nkaus. Hmo no muaj tuab neeg quaj ntsuag, xws le kws feem hlub nrug rua kuv tug kheej, number one lover, hab kov ho kho, tej yam kws quaj nyav kawg nkaus le lawm. Quaj huv lub sab lub ntsws tuaj, tej tsoj tej ntsha, muaj qee tug quaj quaj dlaag, ntug qe quaj tag tag, lub kua muag poob, tsem poob kua muag ntshav. Thov koj paab hlub lauj, vim rua qhov raug kev txom nyem tag. Tug kws nwg hlub tab sis nwg hlub lwm tug lawm, tug kws nwg hlub luag tsaug tso lawm, ntxeev sab lawm, lub nplaj teb tuab neeg lim ham tag npaum no. Thov koj paab hlub nwg, tshaj kuas tau tug hlub rua nwg hab. Nwg tseem has tau luag luag tas nwg tsis hais tuab neeg Moob lawm, nwg mus ua dlub ua Meskas ua Mev lwm haiv neeg lawm. Tub tas Moob tshuaj Moob tshaub, Suav tshuaj Suav tshaub. Moob tsis hlub Moob, leej twg thiaj yuav hlub Moob? Moob tsis hlub Moob, leej twg thiaj hlub hlub Moob? Txhob mus tso ua lwm haiv tuab neeg. Peb yog Moob, peb sim hlub, txhob sim paab. Thaum muaj kev txom nyem lawm thov paab nwg tag tag lawm, tsuj teg, kom mo no nwg pw tuaj tag tug dlaab dlub, hab ua tuab neeg tsim txaj tsis qaab lug lawm. Peb nyuam yaus yuav zoo sab koj tsaug. Peb cov nyob pig thi no tsis yog tug kws paab txug kev txom nyem nyaj txag tej peb tsis muaj, tab sis tsoj ntshaav hab dlaab dlub, hab nwg no kev koom teg peb tau paab ntshaav hab tso dlaab dlub paab rua nwg kom nwg rov qaab caj sab lug. Vim rua qhov cov them tshaj xib phuaj le peb no lawm yuav paab tsis tau tu sab kawg nkaus. Yog le ntawd lawm hmo no peb yuav pw hab sib ncaim. Thov foom koob moov rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, tsoom phooj tsoom ywg kom pw noj qab nyob zoo hab peb sib ntsib dlua lwm naj lwm zag tsuas yaav pig kig hab. Peb cov tuab neeg India kws ntsuag nam lug cov Moob saib tsis taug le koj ho kho no, thov zaam txim pub rua puab nwg hab. Nwg tuab neeg nyiaj yau xwb, ntoo laug ntoo khoob, nwg laug nwg pem pim toob, lam has lug tuaj saib tsis taug peb tuab neeg India. Ib leeg muaj ib txuj sa, tsuas paub nub nyob tsis paub nub yuav moog hab. Tsaam tsis tau ua tiag paum pig kig cia lawm le yog has hab, nyuam kuv saib tsis txhawj taag kuv tau hlo ib teg rua mej saib rua yom. Peb saib rua koom sab le ntawd tsis txhua mej zoo. Amees. Zoo siab kawg nkaus tsoom phooj ywg mob tshua sawv daws, peb mam sib ntsib dua ntawm kaset, sawv daws nyob zoo.